Ngaridungao maandamanyo ya wadzadze wa Ikoni. Ze taabu zahe shehidi ashiremao mdjini Ikoni, wadzadze wanu wadjuha leo, wafanya maandamanyo pvanu place Bishoni leo lundi 12 août 2024, ili wadai omwenje udodja Ikoni, kwatsu haraya ze taabu za mwenje zilio, sha Ikoni ngwasibulwa kiasi sha utosha. Yapvo nge wadja pvanu leo, wadje waonese masikitifu yahao, ne ze taabu zilio, za usuye mbahidza, ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi. Ngaridjadja, haude ya mdru. Kaudjadja, haurema siasa. Kaudjadja, haumenya sirikali. Karidjadja, haurema mtsoka. Sha isha rike ha pvanu pvanu. Ridja ridai ze haki zahatru. Ridja ridai izo riwonao. Ridja ritsahe rindjie harumwa we upvo rilo hidzani. Haukaya, ho wakati rilo no umu, owana hatru, no wadjuhu wahatru, no wananyasi, wana Farantsa wadja pvanu Ngazidja. Bahi ndo mdji wahatru unu. Ngwao harumwa hidza ngwataabihao. Hata owadjuhu wahatru, wamba kwana udja pvanu. Izo ndrongoo zimtaabishao. Wamba kwana udja pvanu. Pvatsu ridja. Hauka si wanu ngarwandzo wadje rileo zaho wana, rileo zaho wadjuhu. Apvo nge ridja rishemeze. Bahi ni mndru yariwarindwa yotso shemeza. Ridja rishemeze, sha karidjadja riremezi, karidjadja rimane na mndru, karidjadja rishindane na mndru, hau ride mndru, sha ridja ridai ye haki yahatru. Mwenyezi Mungu ngudjodjaaliya ke pvanu rifanya dalao, ridje ripvone kamba. Yaritowe harimwa ishiyengo shaho mdji. Kweli kweli sheitani. Shaho mdji wahatru unu, rizidi yo mdji wa Ikoni. Wa hama wandru watsowone hapvapvo. Na yapvo, zidi waze ukana mdji wa ulozi. Zidi waze ukana mdji wa nini. Zidi waze ukaya pvanu, haini wandru kutsoenda tahari Ikoni. Na zidi waze. Apvo nge pvatsu, ridja ritsahe, rilile, rishemeze. Sha karidjadja ridai mndru. Karidjadja rirongoe mndru nayi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oyi nde président wahatru, wahundja Ikoni ngamumwonao, Dada Kamakaje. Watsopara dada mdzima, miongoni mwa wazazi masuja wahundja Ikoni, dada Mashara. Tafadhali, mashukurani. Mlo harumwa masiwa, mlo harumwa réseaux sociaux, rihimi pvanu ha utimilifu wahatru fanya shiwa Ikoni, karitsufanya siasa, sha ngasinao haukaya, ngasina wotukivu riwonao, haukaya omwenje wo wasilio pvo Zami, umusala musa wasili pvo Zami, ya ulazimu ikaye Ikoni mketu. Omwenje wo wasilio Mkazi, wo wasilio Mde, wo wasilio Mbashize wakati, Mandzaza, Ikoni ikabali. Karitsuyelewa efasiriya yapvo. Nasi ngaridjuwa ukana Ikoni, ele tumo lahatru nde bahari. Yapvo ngarangamiyao. Si wandru wahe mna siku wa nkuru nduko kuza. Ngarangamiyao. Yapvo ngorika udja pvanu. Hadji kuu, rishemele ziziye, wo Wangazidja, ye madhwamana wa daula, mwarisingiza, mrabuwao zinu, haina mndru kasonda na moteri ho dauni yahe yapatsa. Wo wendji karitsina ze moteri, ngaritaabihao, emoko ngaritsahao, riwambe Mungu nda la bougie kapatsa frigo, sha la bougie yo mwiso hayo, ngetiyao mndro. Yepvo ngaridja udja pvanu, rimtsaheni, ha amani, ha mwelewano, rihundru Ndo rike mengoni mwa wanu ikao ngwahundrao mwenje, rangweza ulo Bambaoni, hana Ikoni runde mwenje. Sha usidjire hata wo gymnase, e transport iheziwa, au isiziwa, Ikoni kabahi. Na yapvo motsi mbidi mamwe, ngamremeleao ukana, Ikoni inu midji miraru. Yeni Ikoni pvarula midji miraru, ngarisuko paralize midji miraru inu. Na zo kana leo mwa miteli wahundre, enzo mbili, harimwa mdji wahundre, walo Mwari, enzo raru, walo Kweti wahundre. Sha, kena upviri, kena upviri, ike leo mwenje udje Munzami, ike kari hungu. Ewa ngori kahima pvanu, hau mwambiani nyi madhwamana wa sirikali, nyi madhwamana wa ho mwenje, mrisikiniye, mkozwanisi, ngezira zahatru, ngeza amali zahatru. Utsike Bonzani, utsike Ikoni. Yaweza amali zahatru, yaude manaho. Hauka hana mndru afanya stop, hazo ndani yahe. Wassalamu alaikum. Ya bwana. Ya kamili. Tsilaza makarito mararu ya ireo. Na ya bwana faida na joy hura. Wassalamu alaikum. Eze bougie ngazilo barini hau? Ana mtrendra zina sobiri. Fidia, ndeze fidia. Rindehe haja yahatru ze municipal, yaani nde daula. Wali quartier Shawiri. Nanga ntsaho mdji wa Ikoni wahatru razaliwa. Wali quartier Shawiri, yahusiana ne maesha yahatru ya kinafsia. Yaani ndile ngazi kudjitenga. Mana mdji wa Ikoni, wo mdji wa udjitenga, wa ushinda udjitenga. Sha wali wo ngazi ya hulu za sirikali, ristehi sirikali, rikastehi sirikali. She sirikali, dangi ya leo djama uhu, kabla ya mfuraru, karidja holewe haja yahatru, wo mdji wa Ikoni ngo tayari ya udjitenga. Watukufu mdungao matangazo ya Comores Hebdo, ngaso mdjini Ikoni leo. Leo lundi 12 août 2024, place Bishoni. Wadzadze wo mdjini Ikoni no wanawashe, ha taabu za hidza ziremao. Wadja wadai pvanu, kwatsudeya, kwatsudharau, sha wambo kana distribution ho mwenje, ni ala kulli hali, sha ipvi mwana shike sawa. Eka ye midji yazungisa, e Bambao, yazungisa mdji wa Ikoni. O mwenje ngodjo hata Bonzami, nguo mdengo mkazi, ngwendao Mwandzaza, ngwendao Mbashile. Ikoni ngefao madji namna inu, tsi haki, tsi haki, yo ndizo wadja pvanu wambe, e madhwamana ya distribution ho mwenje, na mwangaliye, wake zipvimo zodungana, kwatsudai, wanikwa mwenje 24 sur 24, madama ndize taabu, ngwadaiyo, e mbapvi hawo idje. Eka ngodjao masihu leo, maudu wandru wadjina wapveshewa, o ushao wanikwe mbapvi tsena. Sha utsoka ntsu ntsanu, na ntsu nne, na ntsu mfuma kamili wadungana, e mbapvi iyo. E mbapvi iyo, ngwadaiyo ka tsi haki, tsi haki. Ngwatambihao, esha irewo shende barini, shilatsiwa, rowahuzao ze frigo, rowalozi walowao barini na usiku, koshiliyo. Iyo ni namna kwezi watukufu, wadzadze wanu wadjuha, wamba tsi haki. Wakati udja, wakati udja wa ukaya, wadjuhe washemeze. Eka kudume kati nkuche nguiho. Ndo alatsa mabawa hata wa mlozi ngudo baharini yadjuwe 4 heures du matin, nda lo wemfi yadja, dja undre kapvatsi mwenje, entsu ya hadja, entsu ya pvili kapvatsi mwenje, entsu ya raru, apvo eshe ronga shilatsiwao. Eka mwenje udja minuit, hata pvo tasi, entsu ya pvili, nedjo pvo mtsana, entsu ya raru, nde hundrwa djina. Ikoni kwatsudai wakana mwenje wa oche, mana ngapvo taabu za mwenje harumwa entsi kamili. Na watsonikwa mna ipvimo, dje midji wanikwa mna ipvimo. She hata inu, yahe madharau, ne dola usola, hama dhwamana ho mwenje wafanya mdji Ikoni, wadzadze wanu leo wadjuha wadeza haki izo, ya uka tsi haki. Na rambwe zo rarenda. Rambwe zo rarenda. Hukaya, o mwenje ngo Bonzami hena usiku. O mwenje ngo Bonzami hena usiku. Ngodja Mbida Maluzini hena usiku. Sha Ikoni ngwana ntsi uza waza, ala kulli hali. Ala kulli hali, wadzadze wanu pvwadjuha, wana hawo madjweve wadja pvanu wambo kana ashe, djazini karidja paro zona karina udja hunu tsena. Warema mbali ndro, kwadja da exception hawa oche. Pvanu wandru wafasiro na ika Ikoni ngwandzo mwenje, na pvanu wandru piya kapvatsi ngwa una hidza. Ngwada iyo, eka udja Bonzami leo, entsu ya pvili nodja Ikoni. Eka udja Mkazi leo, Halafu kuna ukirike uswahe kapitali. Zinu baba, zinu baba. Apvo nge wabeleze bougie zinu wadjo onese masikitifu yahao. Ngaridjo uzamba. Eni utsudjo djiro Ikoni na djazione. Hena usiku pvala tswawireo. Hena usiku pvala tswawireo. Reze mfizila ho baharini, zo hidja. Walozi Ikoni kawaida. Wandru mazalwa midji mtsodjo fasira ulozi. Wandru roha 5 heures du matin, 3 heures du matin, hwenda raya. Eka wende raya yo wadja, mndru wandru bahati Mwenyezi Mungu apva mndru riziki. Yapvo ngwaswili pvontsi, harumwa arudhi, harumwa 17 heures za djiyo. Wakati, hau 18 heures za magharibi, wakati. Yapvo eka hulo, ngebidi yo udjo ubuwe uteze mfizila. Ihundri ya ukana eze frigo hata ila mabaridi ya dokaya, kaitsi. Eze fi mndru mlozi ya lowa mfi yadja 18 heures za magharibi. Iwo nguzipve mdaho. Ha ulemevu na taabu. Watsina maluka, ya haya ondro uleshero, hata apvasa kapvatsi duka Ikoni, lihuzawo irosha, usunku, ha unyama. Emdjuka undza ire kutso Moroni, nda shitsahe, emna kilo ya djape siku ila, ntswa pvili tsina redjei. Taabu djizo la kulihali madhwamana, wale shirika la ho mwenje. Wadzadze wanu wambo ukana, kwatsu haraya kanga pvo taabu za mwenje, ze taabu zo ngizo he ntsi kamili, kwatsu haraya. Sha, eshe ipvi mwana shidjendro, mana ngapvo madhwamana walo shirika la ha mwenje. Ikoni yo mdji muhuru pvya mwenje, iwo ridjo pvya midji miraru djina. Bade Ikoni pvao, heni sawa henda ngondro wandru ngwa chargé mwenje mamwe, ili wadje wakane, shekane namna inu. Wadzadze wanu wamba tsi djao, tsi haki, tsi haki. Ah, trop c'est trop. Wadzadze wanu wamba tsi haki, na mwadjule ndazi. Wadjuhe, wabulwa namna ukaya, eka mwenje udja mkazi, ntsu lelo, ntsu ya pvili nodje Ikoni, wo mtsana. Eka masihu wende Bonzami, pvo tasi nodje Ikoni. Nodo change. Sha hidza kwa hidza, hata ntsi uza waza, ala kulli hali. Ze bougie zipvatswa mtsana. Eza saa zilo ho baharini zike fidia. Hau nde maesha rienshiyo bougie. Tsilemewa uhula ona sifinda ne latsa. Tsilemewa ne hula ona sifinda ne walatsa. Umdzadze wa mama la yode hazi ya hangu. Woyi mtsuzi ngudi aiza hasi. Tsimi hula ona sifinda ne tsuzu. Tsilemewa haina usiku ntsoteza firiko ndane latsa. Na mnisikiniye be yode hazi ya hangu. Na mnisikiniye bo mama. Zoni zila kandza nimwambiyeni. Amana watukufu mdunga matangazo ya Comores Hebdo ngasi Ikoni, place Bishoni. Raka udunga masikitifu ya maandamanyo ya ho wadzadze wa Ikoni. Wahundra bahati wadja pvanu. Wadja pvanu, wadje waonese masikitifu hao, hususwani ze tabu za mwenje ziwaremao. Apvo nge watsaha ile shirika la mamwe, kwadjadeya, wala kwatsurema yezi, wala watsaha ile shirika la mamwe, o mwenje, e distribution hamba mwenje iliyo, e mbapvi ntiti iliyo, aneshimie, wandru pia, sha itsi ndo ka Bonzami, Ikoni wo rotsiha, itsi undrihe mde, na Ikoni kapvatsi, utsike mkazi, na Ikoni kapvatsi, na pvo sontsi pia, ngaritsangao. Wassalamu alaikum. Wakarongozo eka waishiya waelewa, eka wafuze mwoza hayo, mana hao, arijali yabo, waenda na hudja. Mkapvadziwa ne matangazo ya Comores Hebdo rangu place Bishoni, mdjini Ikoni, lelo, lundi 12 août 2024. Ho ushangirizi wa DG Agodan, Bahaudine Swifra, kamunikane maandamanyo ya honesa usikitifu yahe enamna omwenje wanyisiwao, ho midjini, enamna Ikoni watsibwa ze kufuru zinu.